Fáilte go phláthcheol na hÉireann 2012. Is í seo an tríú bliain in ní a chéile an bhfuil an ócáid speisialta ar siúl an seo i Máilleán Cabhán. Deirtear gur le taithí a hagan maistre, agus tuaireadh na haoibhre seo le feiceáil leos chun 300,000 duine failte ar thráidne an bhaile le cultúr na Gaeilge bhlaisiú. Well, nuair a thosnaigh sé i 1950 héin de bhí an ceol féin agus annachchuid den tradiisiún eile iníos le bhrí ag an nám agus de hiic na daoine bhanig an comhaltas agus phláthcheol na hÉireann go raibh géargáil le rud práineach a dhéanamh. Ná bhí úna ortha ag an nám bhí an céad phláthcheol i chuige héin agus mar a tharla a tháinig na slúite. I láthair na hóire tá na slúite bhd níos mó ach an príomhrad inis ná go bhfuil na daoine óga inis ag seanam ceol na míltas na méalta agus ád caiideánacha. An rud an táid géirí inis é sin a cheangail níos mó leis an Gaeilge, mar bíon an atmosfér cabhrach ó thaobh na Gaeilge nuair a bhíon ceol agus siamsaíocht domhan. Tá daoine den piece of air kaint a Gaeilge tá sé Jackar le haig cúpla daoine nach bhfuil mór an Gaeilge acu ach tá sé bhain trílas ar endos. Bíonn de sé gachtainna Gaeilge Labhairt agus a ólam. Well, the area is here in the Tishmahori, a valley in this Jahid, no, and spirit the towns in the Tishmahori. Mahagan the Tishmahori in Nena Clo, Tashid Lawn Tosta, and Shin, Fair Porcha, Agus a Hesponge the Wami, Agus the Ready, and Mage Gail Gataku, Agus a Mage just Fedra Loa, Olam, Agus Orinte Bannon Sheet Spree, as on Gailga, a wounded than a Tishmahori, nor Tashid's G. Ní do fáisí bháin ar bhín hamachtaí dírithe a gur dhéagarí fósta. Mar bháil de colla chun na nóga tá géirí a níos mó cáilchóir an Gaeilge i ré an phlá agus cúpla achtar de eagsa le chur siú. Bhálinn just an Gaeilge chur chun cín i measca an ceoltar siúnta agus gach bís eile den nair. Agus an struchtúr atá seo agus an chlár amachtaí tá 300 imachtaí breise les mud a ná chlár na phléithe. So tá nóid tá cabhán tar éis job óntaach ar fadaí dhéanamh ó bhéh sólachta de agus na mionrodí déanta 100,000 fáilte riomh gach duine. Bhí go leor amachtaí éagsla faoi lámhaigh phláthcheol na bliana seo. Ag muid cuairtear an cheartlan póirtreachta le sémas fé, danne dóir fortarí na tí. Well, I started with me going up to my granny's, and we used to go up every Friday night when we would quit school. My mother would send us up to granny's for the weekend, the three eldest in the family, and we'd sit around the fire at night, and she'd list the whole night for us. My mother was a litter as well, so it was kind of a handed down thing. And you can't learn it, you just can't write it out for people and let them learn it. It's in your head. I like nice tunes, you know. Though people tell you all tunes are good, but there's ones then that's easier littered, you know. There's a bit of rhythm to them. Jigs are easy littered now for by hornpipes or reels. Chomála ceol sean aisinta bhí ceol New Hampshire ar fáil don éas óg. Bhí mé a dhéanamh trí béarla an tá mar fad ach dúirt mar char am ceir fáin ach bhfuil dhéanamh trí béarla. Agus dúirt mé bhfuil actually iad is sum. So caiigh mé a thosnú. Tá sé is mála mé, tá sé níos Jackar. Ní drocra é, you know, it's anna bhai, you know, mar tá sé ar teanga, you know, it's tíorgan teanga, tíorgan anam, you know. Bhí sé iontas, agus tá baba like on sound, so tá sé go hána.
Bhain na ceoltarí iad féin bhír sult is phlean na bliana seo. Atá sé an bhaith is even lom an ceol ann agus bíonn an crack agus sprí ann. Which an tá na bus agus is fearla man fra agus tá an báile an tógatha na daoine. Tá sé cosúil le glúisteán letrach mar a dtéartha nuair a bhíonn an cainre íseal caithfidh tú dul agus rud éigean na dhéanamh faoi sin, mu sin tharlaíonn domsa gach bliain ag phleá ceol na hÉireann. Tugann sé spreagadom a rís agus tugann sé sais ardú mac an dom freisin. So is slí tagam an seo ag gach phleá ceol na hÉireann níomháin sa cabhán agus tugann faoineara an dul chun cín atá déanta na daoine óga chun tosaí in san obair agus an cóaontas atá ann idir gach ile duine agus gach agras. Sin na rudaí is táchtaí domsa réanós mada leis an phleá ceol. Bhí amachtaí ar siúla go dtí na eile den chundaí chumaí, baile cheal na seanratha san áireamh, agus cé go mbeadh phleaigh fánachta go deolann bhainte thugainn a hí sí thar teorann an túisteart don chéadú riamh. An méad atá déanta agus a bhí déanta sa túisceart ó thaobh an ceol agus ó thaobh na Gaeilge agus na rudaí sin. Tá sé dochreide an méad ebre atá déanta. Agus bhí na holtaigh i gcónaí sásta taistil go listúthal agus an talamh fór agus áiteal eile. Na bhí sé in nám phleá ceol na hÉireann a thuairteáil. Agus ón méad atá cloiste gom agus an méad olbhacháin atá déanta go dtí seo. Ní léon áras orm ná go meisidan an é lábhseáil go maith agus go mbeidh ard caighdeán ára freisin. Le deirú neisteacha le phleá ceol na bliana seo, deir an coiste agrúthain go leathaí na síaltaí tuarasóireachta le an bhád eile. Well sin aga bhuaine ó chun é an chábhán, tá súlan go maiiste bléin in nuair a cholam go le an blionse thugainn. Na rockí phleá ceol na hÉireann, thar teorann an túisceart don chéadú a riamh.